Kanghu atum jong hele kere chekrong sitame keton kelang atum ansose nangre thulang. Kanghu atum jong hele kepatu parsik sitame kiri kakurukdun atum nangre thulang. Laso ajok araki ahormu kepon atum lapu-an kepatu karsik angbong pen sitame keton kelang atum arideng kaike amat ta nep ponlong-etlo. Ahok kedamtang Thangthang niphai 13 arni isi arsikjit angkrak along pen birta kelongdun ateng pen ajok Dillai Police Station angkang arlo kedo Dillai tovar krongpi kachetok along Dillai raikom saikhi Bokajan along kedo C20 CRPF camp atum chelangsi tovarpi kiri kakuruk asai dengponlo. Bangso asai kedeng ateng pen ajo porphai sirkep ra achitim apor malom WB 19 AV 4480 ihum Grand i10 agari along kiri kakuruk asai dengponlo. Bangso ahut honthe meme morphine ilit longpon. Bangso morphine kevan along kacherapdun abangphu mate gari katevar abangphu West Bengal State Kolkata rongsopi Karata Police Station angkang kedo karlitang Mohammad Ismail asopo Nur Mohammad arta ningkan 45 aphan ta nep ingnang poncheklo. Kenep longchek honthe meme amorphine asatlang ke-enji aphan Bokajan SDPO aridengsi pale pon-etlo. কেনেকৈ উদ্ধাৰ কৰিম? আমাৰ এটা secret information আছিলে, এই মৰ্মে আমি প্ৰায় 9:30 মান বজাত ডিলাই তিনিআলিত এখন ৱেষ্ট বেংগল ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ গাড়ী আমি ইণ্টাৰচেপ্ট কৰিছোঁ আৰু গাড়ীখন থৰলি চাৰ্চ কৰোঁত আমি 1 KG suspected morphine আমি ৰিকভাৰী কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। এজন ব্যক্তিক আটক কৰা হৈছে, তেওঁৰ নাম নুৰ মহম্মদ, তেওঁ ৱেষ্ট বেংগলৰ বাসিন্দা হয় আৰু ড্ৰাগছখিনি মণিপুৰৰ পৰা ৱেষ্ট বেংগললৈ গৈ আছিলে। ড্ৰাগছখিনিৰ মূল্য কিমান হ'ব, ছাৰ? এপ্ৰক্সিমেটলি 3-4 কোটি টকা হ'ব ইণ্টাৰনেশ্যনেল। Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.